need 3 minutes. I'll make an out for the violin. Yeah, yeah, no problem. מאנטאג צו תשפ"ה, ברוכים הבאים בשם השם, איגן שיטות רסחום כפורים זענען די גאנצע חשובע עולם. איגן שיטות כפורים זענען די גאנצע חשובע עולם, ברוך השם האלט שוין ממש ביי די הייליגע יום טוב פסח, יעדער גרייט זיך, מען האט הכנה דרבה, מען העלפט אין שטוב, מען טוט וואס מען קען, מען ראמט די חמץ, די יצר הרע, אבער איינע פון די יסודות פון די מצוות איז חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, און אז מען לעבט אין א מדינה וואס איז מען לעבט אויף סיר הבשר איז אביסל שווער צו שפירן די יציאת מצרים, מען דארף גוט זיך צוגרייטן און אריינלייגן די המחשה פון די יום טוב, די הכרת הטוב צו די אייבערשטער, די אמונה וואס מען האט קונה געווען, די תורה וואס מען האט קונה געווען, די אשר בחר בנו מכל העמים. היינט האבן די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי שאול שמעון דויטש דער ליאזנער רבי, וואס ער האט אויפגעטון פאר כלל ישראל מיט די Living Torah Museum, אריינגעבלעבט די תורה כשולחן ערוך, איז ער אזוי ווי אין אלע עניני תורה איז אויך אין ענין פון יציאת מצרים האט ער געווייזט די זאכן וואס איז געווען אין מצרים, אריינברענגען די געפיל אין דעם אין די מצוה, און מיט דעם מען זאל קענען העלפן אונז צוגיין צו די הייליגע יום טוב פסח, דער ליאזנער רבי שליט"א. שכוח. ס'דא א געוואלד פון mistakes וואס מענטשן מאכן ווען ס'קומט צו מצרים, און די עולם חזר'ט איבער די mistakes כאילו ס'איז תורה מסיני, און היינט וויל איך אוועקנעמען אלע mistakes וואס מענטשן זאגן וועגן מצרים. די קינדער גייען צו חדר און מען זאגט זיי פרעה אין pajamas אינדערמיטן אין די נאכט און מען איז געגאנגען מען האט משוגע געמאכט, די אידן זענען קיינמאל נישט אוועק געגאנגען פון די שטוב די נאכט פון פסח, אפשר פרעה איז געווען אין זיין pajamas אבער קיין אידן האבן נישט געשטאנען אינמיטן די גאס און געזאגט וואו צו גיין, אפשר פרעה האט אנגעקלאפט א מענטש אין שטוב. מ'האט נישט געטארט ארויסגיין פון די שטוב עד הבוקר, און ס'באדערט מיך זייער, און ס'באדערט מיך זייער אז מ'חזר'ט איבער די שטותים כאילו דאס איז א נארמאלע זאך, יעדער איינער וואס ליינט א פסוק אין חומש ווייס. אז לא היה ולא נברא, דאס איז גארנישט. מען חזר'ט איבער אנדערע זאכן וואס איז א חלק אמת און א חלק שקר. ס'איז דא זאכן וואס מען חזר'ט איבער וואס איז איין שיטה. ס'איז דא זאכן וואס מען חזר'ט איבער וואס איז טאקע ריכטיג. So איך וועל טרייען אביסל צו געבן. היינטיגע דרשה צו פארשטיין וואס איז טאקע עכט און וואס איז נישט עכט, וואס איז א מחלוקת און וואס איז הכל מודים. So לאמיר אנפאנגען יעצט מיט א שאלה וואס איך האב געפרעגט מיין מלמד אלס יונגל אין חדר. מיר האבן געלערנט וועגן יציאת מצרים, קריעת ים סוף, און דער רבי האט געזאגט ראתה שפחה על הים, וואס יחזקאל הנביא האט נישט געזען אין די שפעטערדיגע דורות. איך בין געווען א יונגל וואס האט זיך זייער גענומען צום הארץ, אזא נבואה, אזא גרויסע זאך. כ'קום צו ישיבה די נעקסטע טאג און מיין רבי זאגט אונז ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות אז מ'איז ארויסגעגאנגען מיט א פויק און מ'האט געטאנצט, און איך האב גערופן מיין רבי א ליגנער. ווי קענסטו מיר זאגן אז פרויען טאנצן אין די זעלבע צייט וואס ס'איז דא נבואה וואס ס'איז נאך נישט געווען אזא נבואה וואס ראתה שפחה על הים? וואס יחזקאל הנביא האט נישט געזען אין די פריערדיגע דורות. פאר די שאלה האט מען נישט ארויסגעווארפן פון קלאס, מען האט ארויסגעווארפן פון ישיבה. די נעקסטע טאג, מיינע עלטערן האבן געדארפט קומען צו גיין מיט צו די מנהל'ס אפיס, איך בין געווען אין כיתה ב', און די מנהל האט מיר מסביר געווען אפילו דו האלטסט אז די רבי זאגט עפעס נישט ריכטיג טארסטו נישט רופן דיין רבי א ליגנער. וואס ווילסטו איך זאל טון? גיי אין front פון די גאנצע קלאס און בעט דיין רבי מחילה. נישט א פראבלעם, איך האב געבעטן מחילה. ווען איך בין געווען אין כיתה ב' האב איך נישט געוואוסט אז די שלטי הגיבורים האט געפרעגט די זעלבע קשיא 450 יאר צוריק. און די שלטי הגיבורים שרייבט אז די שאלה האט אים אזוי געבאדערט אז ער האט געפארן קיין מצרים צו געפינען די ענטפער. און ער זאגט אין שער השיר פרק ה' והנה המחול נקרא בלשון יוון סיסטרום, מחול דא מיינט נישט טאנצן, מחול אמאל מיינט די נאמען פון א כלי שיר, אין Greek די נאמען פון די אינסטרומענט איז א סיסטרום, די מצריים האבן דאס גערופן מחול, פרויען האבן קיינמאל נישט געטאנצט. און ער זאגט מער, ווען דו דאווענסט יעדע טאג און דו זאגסט הללוהו בתוף ומחול במינים ואיגוף בצלצלי שומר צלצל, דו רעדסט נישט דא וועגן טאנצן, דו רעדסט וועגן די כלי שיר די מחול. So די אידן האבן געזינגען שירה און די פרויען האבן געשפילט די מחול, אזוי שרייבט די שלטי הגיבורים. זאגט ער, ווי איז געווארן די mistake? ס'דא ווערטער וואס מיינען צוויי אנדערע זאכן. I'll give you an example in English. If I say to you, give me a pen. Anybody have a pen? Look what he did. He reached into his pocket. If you're in Texas and you say, give me a pen, they give you a crate of chickens. A pen is called a crate of chickens in Texas. די זעלבע ווארט מיינט א אנדערע זאך אין א אנדערע אופן. ווען דו זאגסט עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים רעדסטו וועגן טאנצן. אבער ווען דו רעדסט וועגן די כלי שיר זאגט ער נאכמער ובכלי זה היו משתמשים המצרים און זיי האבן דאס געשפילט און געטאנצט, איבער די צייט האט מען געזאגט מחול מיינט אויכעט טאנצן. די original name פאר מחול מיינט די כלי שיר אין דאווענען און אין חומש. If you have questions, I'm gonna leave the last 10 minutes for any questions you have. לאמיר גיין ווייטער. א בעל תשובה האט מיר געפרעגט א מורא'דיגע קשיא. זאגט ער, Rabbi דויטש, אז דו ענטפערסט מיר די קשיא, דאס וועל איך קענען דינען די אייבערשטער רואיגערהייט. וואס איז זיין קשיא? זיין קשיא איז א פשוט'ע זאך. I just wrote about it in my new ספר on ספר דברים that just came out. ס'איז א מורא'דיגע מעשה. דער מענטש איז געווען א Egyptologist, א מענטש וואס האט שטודירט מצרים. און אין מצרים איז געפונען געווארן א, ס'איז דא א פלאץ אין מצרים וואס הייסט סאקארא, האט מען געפונען א וואנט וואס ווייזט ווי א מצרי טראגט א שעפעלע, דאס געבן אלס א מתנה פאר פרעה. It's a wall of Egyptians, און דער מצרי טראגט א שעפעלע. זאגט אים Rabbi דויטש, איך פארשטיי נישט. אין חומש שטייט כי תועבת מצרים מזבח לה' אלוקינו, הן נזבח את תועבת מצרים לעיניהם ולא יסקלוני. ווי קען זיין דא אז דער מענטש האלט, און מען זעט פון די picture אנדערע טראגן אנדערע מיני מתנות, אויב דאס איז א גאט א גאט אין מצרים, ווי קען דער מצרי האלטן תועבת מצרים? ווי שטימט עס מיט חומש? I don't usually read from what I wrote, but I'm gonna read you אז קיינער זאל נישט פארפעלן א ווארט כדי דאס קענען צו ענטפערן, צו פארשטיין. A בעלי תשובה who is studying the habits of the ancient Egyptians have pointed out to me that ancient Egyptians ate meat, זיי האבן געגעסן פלייש, though they considered it a luxury food, the wealthy would eat mutton, mutton is a aged animal, and would eat meat only at celebratory and ritual occasions, means אזא יום טוב להבדיל. Furthermore, there's a wall relief that has been discovered in Saqqara, an ancient burial ground of the מצרים, that depicts an ancient Egyptian carrying tribute to one of their pharaohs. And one of their items they are carrying is a lamb, כבש בן שנה. If this was an עבודה זרה of מצרים, why would it have been brought as tribute? דו ברענגסט נישט איין עבודה זרה אלס א מתנה פאר די אנדערע עבודה זרה. And if that is the case, would the Egyptians stone בני ישראל for eating lambs or goats? So האב איך אים געענטפערט אזוי, I believe that the sheeps and goats were not the עבודה זרה itself, but rather items used as a sacrifice to their עבודה זרה. The Gemara tells us, it's a Gemara in עבודה זרה, if you want to look it up, it's דף נון אלף עמוד בית, that if you find an עבודה זרה that has food inside of the עבודה זרה, it means that the food was used as a service an for the עבודה זרה. ס'איז די גמרא אין עבודה זרה דף נון אלף עמוד בית. If the Egyptians suddenly saw that בני ישראל were using what they considered sacred food, וואס זיי מיינען להבדיל איז קודש, in their service of Hashem, that would certainly become, they would certainly become angry. And this is reminiscent to the law enacted in the Sasanian Empire. There's a Mishnah in Shabbos וואס מענטשן פארשטייען נישט וואס די משנה וויל זאגן. The Sasanian Empire, ווען רוים איז געפאלן, the people who controlled the Roman Empire were called the Sasanians. Their kings were שבור מלכא, איסגדר מלכא, Peruz, these are all names of kings that were not Roman kings. They were Sasanian. The Sasanian kings used to be עובד fire. Their עבודה זרה was fire. They were called fire worshippers. זאגט אונז די משנה that the day that there was their חג, you were not allowed to light any fire outside of their בית עבודה זרה. The שאלה is, if it's their יום טוב, זאגט די משנה, are you allowed to light a fire? משנה איז אין שבת, פרק ב', משנה ה'. Are you allowed to light a fire in their חג if it's going to put you in סכנה? So this concept that we see that they used fire as their עבודה זרה or שימוש of עבודה זרה, the Gemara has to deal whether or not on their חג you're allowed to light a fire. You're going to put yourself in סכנה. We can also find a proof that Moshe's aforementioned statement, לא נכון לעשות כן, כי תועבת מצרים נזבח להשם אלוקינו, הן נזבח את תועבת מצרים לעיניהם ולא יסקלונו. וואס מיינט תועבת מצרים? What does the words mean? So everyone says, תועבת מיינט ס'עקלט. דער רשבם זאגט נישט אזוי. The Rashbam interprets the word תועבת מצרים saying that the sheep were considered disgusting to the מצרים. פאר די מצריים this was disgusting. It is conceivable ווען a person sees something that repulses him, he reacts emotionally to the sight. If seeing די אידן dragging around a lamb that's repugnant to the Egyptians that might have spurred the Egyptians to stone them. דו נעמסט זייער זאך and you're making it into them disgusting. סתם א מענטש נעמט זייער זאכן? We have this today. A Yid is not allowed to go into a Muslim site. If you go to these Muslim countries, they will kill you. Because they hold you're an infidel. דו ביסט נישט א מאמין פאר זיי. So דו גייסט צו זייער פלעצער, they will want to kill you. בגשמיות. But it doesn't make sense that sheep would be considered abominable since they are known the Egyptians brought lambs as tribute and they ate mutton, they ate older sheep. According to Rashi, what does the word תועבת mean? Rashi says something sacred. תועבת doesn't mean disgusting. Rashi means something קודש. This can refer to something special, such as a special food served to an עבודה זרה. Alternatively, Rashi says there's another פשט תועבת מצרים means the Egyptian found it abominable that the בני ישראל would slaughter their animals because to them they were sacred. If they consider this to be a special food and you're going and you're going to this, shecht that food, for them that was considered disgusting. But nowhere does Rashi say that the sheep and the goats were actually idols. There's no such Rashi. Yiddish, okay. I think Hickson Inkelis. Inkelis says, תועבת מצרים is the pride, the pride of Mitzrayim, the, what? The pride from Mitzrayim, די זאך וואס זיי האבן געהאלטן גרויס. Again, Inkelis doesn't say וואס די עולם זאגט איבער פאר די קינדער. Inkelis says clearly, דאס איז געווען the pride פון מצרים, די זאכן וואס זיי האבן זייער ליב געהאט. So, אסאך מאל א ווארט אז מען כאפט עס און ווי מען נוצט עס אויס, אזוי ווי מחול, אזוי ווי תועבת מצרים, איז נישט ווי דער עולם טייטשט עס סתם איבער, רשי און די אונקלוס דא, די רשבם איז אינגאנצן אנדערש די פשט. יום הולדת את פרעה. וואו שטייט עפעס א לשון יום הולדת את פרעה? דארף שטיין יום הולדת, הולדת את פרעה. די מלכה פון ענגלאנד'ס official יום פון איר birthday איז נישט געווען די טאג וואס זי איז געבוירן, די טאג וואס זי איז געווארן מלכה. אמאליגע צייטן ווען מ'האט געזאגט די יום הולדת פון א קעניג איז נישט געווען די טאג ווען זיי זענען געבוירן, די טאג ווען זיי זענען געווארן קעניג. יעדע יאר די מלכה פון ענגלאנד פלעגט גיין אין א special גאלדענע רייטוואגן יום הולדת. פארוואס זאג איך אייך איבער דאס? ווייל די מצריים האבן נישט celebrated birthdays. זיי האבן קיינמאל נישט celebrated birthdays. וואס זיי האבן יא celebrated איז די טאג ווען די פרעה איז געווארן קעניג. דאס איז הולדת את פרעה. עס דארף שטיין יום הולדת פרעה. וואס שטייט הולדת את פרעה? ווייל דאס איז געווארן די מציאות פון פרעה. מיר האבן געהאט א מורא'דיגע מעשה ווען איך האב געעפנט די Living Torah Museum, איז די גרעסטע דזשורנאל פון antiques אין די וועלט, Biblical Archaeology Review האט געשיקט 30 מומחים פון וואשינגטאן צו בודק זיין אונזער collection צו ס'איז אמת, צו ס'איז עכט. און נאך די זעקס חדשים האבן זיי אונטערגע'חתמ'עט, און איך האב שוין געוויזן אין די previous שיעורים, זיי האבן גע'חתמ'עט אז אלץ אין אונזער museum איז עכט. איינע פון מיינע antiques האט זיך יעצט פארקויפט פאר 5.3 מיליאן דאללערס אין Sotheby's. איך האב געהאט אין די museum די עלטסטע שטיין אין די וועלט וואס האט אויף דעם אריינגעקריצט עשרת הדיברות פון אן אלטע שול. די שטיין. די שטיין איז געפונען געווארן אין די שטאט יבנה אין תרע"ג. מ'האט געוואלט מאכן א train station ביי די שטאט יבנה צו connect ן צווישן ארץ ישראל און מצרים, און ווי מ'האט אנגעפאנגען צו גראבן צו מאכן א train station האט מען געפונען א שול פון 1700 יאר צוריק אין כתב עברי, די אלטע אלף בית וואס אידן פלעגן אמאל נוצן, אידן האבן געהאט צוויי מיני אלף בית, אשורית איז די אלף בית וואס מיר נוצן היינט, און כתב עברי איז די אלף בית, script אלף בית. אז דו לערנסט דף יומי, אין סנהדרין האט מען געהאט, די גמרא זאגט מאי כתב עברי, וואס איז דאס כתב עברי? זאגט די גמרא, אברהם אבינו איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל האט ער מיטגעבראכט צוויי מיני אלף בית, אשורית אונזער אלף בית און עברי דאס. און פאר 2000 יאר האבן די אידן גענוצט ביידע. די שטיין איז געשריבן אין כתב עברי. גאנץ עשרת הדיברות. די אראבער וואס האט עס געפונען האט עס אהיים גענומען. א local historian אין ארץ ישראל געהייסן יעקב קעפלען האט דא געהערט אז די אראבער האט עס אהיים גענומען האט ער געגאנגען צו די שטוב פון די אראבער און האט עס אפגעקויפט פון אים. אין תש"ד, תש"ו, תש"ו, פאר הקמת המדינה האט ער געדרוקט די שטיין אין א גרויסע דזשורנאל און געוויזן אז דאס איז די עלטסטע inscription אין די וועלט פון די עשרת הדיברות. נישט פון משה, דאס איז פון א אלטע שול. און די גאנצע זאך איז געשריבן אין כתב עברי. ווען איך האב געעפנט די museum רבי ישראל בעלסקי האט מיר געזאגט מען דארף עפעס האבן די museum אויסצולערנען די עולם וועגן כתב עברי. So האב איך גע א dealer אין ארץ ישראל האט עס אפגעקויפט פון די משפחה פון קאפלאן און האט עס פאר מיר פארקויפט, I bought it for 125,000 dollars די שטיין. און די שטיין האט געהאנגען אין די museum פון 2003 to 2016. דאס איז א picture ווי די שטיין הענגט, that's די נאוואמינסקער רבי, myself, און דאס איז די שטיין הענגט אין די museum. 2016 זאגן מיר אלע גדולים, די museum דארף געוויסע עופות און געוויסע חיות וואס מ'האט נאך נישט געהאט וואס איז זייער טייער, פארקויפט די שטיין, מיר דארפן נישט די עלטסטע inscription אין די וועלט פון די עשרת הדיברות, אנדערע museums האבן דאס געוואלט, פארקויפט די שטיין צו א auction, איך האב דאס געלייגט אויף א auction, איך האב דאס געקויפט פאר 125,000 און it sold פאר 850,000 דאלער. דער מענטש וואס האט דאס געקויפט איז א אידישער דאקטער אין דיטרויט, ער הייסט דאקטער מיטשעל קאפעל, און האט דאס אויפגעהאנגען אין זיין שטוב, דאס איז אויפגעהאנגען פון 2016 ביז פינף וואכן צוריק. פינף וואכן צוריק איז ער געגאנגען צו די גרעסטע auction house אין די וועלט, Sotheby's. זיבן museums האבן זיך געשלאגן דאס צו קויפן, and after ten and a half minutes of bidding it sold 5,300,000 dollars. רופט מיך אלע גויאישע צייטונגען, Rabbi דויטש, are you sad וואס דו האסט עס פארקויפט פאר 850? זאג ניין, וואס די אייבערשטער געוואלט איך זאל באקומען, דאס האב איך באקומען. וואס די אייבערשטער וואלט יענער זאל באקומען, דאס האט ער באקומען. וואס לערנט אונז אויס די עשרת הדיברות? לא תחמוד! גליסט נישט א זאך וואס יענער האט. די antiques זענען מורא'דיג אינטערסאנט און מורא'דיג טייער. So ווען איך האב געעפנט די museum. איז געקומען דער מענטש וואס האט אויסגעגראבן די פאלאץ פון פרעה מלך מצרים, דאקטער דאנעלד בראון, און ער האט מנדב געווען, don't put any drinks here, last time I spilled, און ער האט מנדב געווען צו די museum זיין גאנצע collection, ער האט געארבעט פאר די British government אין תרפ"ח, און ער האט אויסגעגראבן, אזוי ווי דו זאגסט היינט, you dig out the White House, ער האט אויסגעגראבן די פאלאץ פון פרעה מלך מצרים, און ער האט געפונען געוויסע זאכן וואס איז מורא'דיג אינטערסאנט וואס ער האט אונז געגעבן, he gave us 4 million dollars of antiques. איינע פון די זאכן וועגן מצרים, ס'איז נישט דא קיין רעגן אין מצרים. There's no moisture. So antiques געווענליך האלטן זיך בעסער אין מצרים פון אנדערע פלעצער אין די גאנצע וועלט. איר גייט לערנען א גרויסע מחלוקת צו נתקטנו השיעורים צו נישט. די שיעורים וואס מיר נוצן היינט צו איז דאס די זעלבע ווי עס אמאל געווען צו איז אנדערש און ס'האט זיך געביטן אין size. דאקטער בראון האט אונז געגעבן. Kernels of wheat וואס ער האט געפונען אין מצרים, we send it to a laboratory אין וואשינגטאן DC, און זיי האבן they dated it ס'איז די זמן פון שעבוד מצרים. נאך יוסף, דאס הייסט אין די time of שעבוד מצרים. און די קערנדלעך ווי רב חזקאל ראטה האט זיי געזען, זאגט ער מיר, רוף אן די באלעבאס פון די פאפא מצה bakery, מיט א נאך צוויי מצה bakeries, און מען האט געשטאנען די owners פון די דריי מצה bakeries, און זיי מעיד געווען אז די size פון די kernels of wheat איז פונקט די זעלבע ווי ס'איז היינט ביי אונז. So אין די מחלוקת צו נתקטנו השיעורים האט מען וויבאלד מצרים איז א טרוקענע climate און זאכן בלייבן כמו שהיא האט מען חיטים פון מצרים. שגרוגרות. ס'איז דא א מין פייג וואס איז זייער קליין, אז דו גייסט אריין אין א health food store פרעג זיי אויב זיי האבן scimitar figs, קליינע קליינע פייגעלעך. We measured היינטיגע scimitar figs די זעלבע size פון scimitar figs פון די מצריים. די figs זענען נאך מיט די stem פון די fig נאך אויף דעם פון מצרים. שיעור פון כזית. איז די שיעור פון כזית די זעלבע צו נישט? דאקטער בראון האט אונז געגעבן olive pits. גיי אריין אין דיין grocery store, קויף א bottle of Spanish olives, נעם ארויס די pits, זיי זענען פונקט די זעלבע size ווי דאס. האבן מיר אסאך ראיות אז דאס וואס מען האט געזאגט זית אין מצרים, דאס וואס מען האט געזאגט איפה, דאס וואס מען האט געזאגט הין, איז די זעלבע ווי, און by the way ס'גייט מיט ר' חיים נאה שיעורים, אלעס גייט מיט ר' חיים נאה. אז דו ווילסט אליינס זען ווי ר' חיים נאה איז געווען גערעכט אין די מחלוקת פון שיעורים, איך האב געמאכט מיט א איד אין ארץ ישראל יארן צוריק, און ס'איז אזל מן השוק, און איך האב עס נאכאמאל געמאכט א special שיעורים tape measure. חזון איש'ע שיעורים אויף איין זייט, ר' חיים נאה שיעורים אויף די אנדערע זייט. און מיר פארקויפן עס פאר 20 דאלער. ס'איז מורא'דיג אינטערסאנט. נעקסטע מאל דו ביסט אין ארץ ישראל גיי צו די קבר פון שמעון הצדיק. ביי די אנפאנג ווי מען גייט אריין צו די קבר פון שמעון הצדיק קענסטו אראפגיין די טרעפ צו די ווי ס'איז באגראבן דארטן די סנהדרין הקטנה און דו גייסט זען אווי מען האט קובע געווען די סנהדרין, מען פלעגט מאכן אין די וואנט א כוך א ניש און מען פלעגט לייגן א ארון אין די וואנט. און די גמרא זאגט בין כוך לכוך איז איין אמה און ס'איז פונקט רבי חיים נשי. גיי אריין אין די כוך און מעסט עס אויס, ס'איז exactly ד' אמות לויט רבי חיים נ. So היינט ווייסט מען אין די מחלוקת פון שיעורים אלעס וואס איז געפונען געווארן עד היום איז אלץ מיט רבי חיים נאה. רבי אלישיב האט מיר אליין געזאגט, היינט ווייסן אלע אז רבי חיים נאה איז געווען גערעכט אין די מחלוקת פון שיעורים. So רבי חיים קנייבסקי געווען זייער נאנט מיט אים. So ווען רבי אלישיב איז נפטר געווארן זאגט ער מיר, זאג מיר איבער אלעס וואס דו האסט געהערט פון מיין שווער. So ווען איך איז געקומען צו די זאך זאגט ער מיר, ווייטער גיי איך נישט שרייבן וועגן שיעורים, ווייל איך וויל נישט אריינגיין אין א מחלוקת צווישן די טאטע און די שווער. די סטייפלער איז געווען פייער פאר די חזון איש'ס שיעורים. און עד יום האחרון רבי חיים נאך די conversation האט קיינמאל נישט געשריבן וועגן שיעורים. פרעה פון די מכות איז געווען איין אמה גרויס. לאמיר נעמען די חזון איש'ס שיעור פון א אמה. פרעה איז געווען אזוי גרויס. איך בין געווען א יונגל וואס האט געפרעגט צופיל קשיות אין קלאס, רבי, אויב משה איז געווען צען אמות הויך, פארוואס האט נישט געטראטן אויף אים? מיין גאנצע קלאס האט זיך צולאכט, מיין רבי האט מיר געגעבן צוויי פעטש און ארויסגעווארפן פון קלאס. ס'גייט נישט ווי גרויס אדער קליין דו ביסט, ווי גרויס איז דיין ארמעי, how big is your army? Doctor בראון האט געפונען אין די פאלאץ פון פרעה א מורא'דיגע פאר שיך. פאר יארן לאנג האבן מיר נישט געוואוסט צו די שיך האט געטראגן א קליינע יונגל אדער א דערוואקסענער מענטש. Nike Sneaker Company א יאר און א האלב צוריק זענען געווען אין אונזער museum. And one of the experts from Nike Sneaker Company האט מיר געוויזן אז דאס איז שיך פון א דערוואקסענער מענטש. ווי ווייסט מען? יעדער איינער דריי איבער דיין שיך גייסטו זען אז ס'איז אויסגעריבן ביי דיר די heel פון די שיך. א יונגל איז אויסגעריבן די front פון די שיך. Because you put your weight as an adult in the back of the פיס, און אלס א קינד you put the weight in the front of your feet. קוק אויף די שיך דא, אויסגעריבן די heels פון די שיך. So פונקט אין די פאלאץ פון פרעה מלך מצרים, וואס די מדרש זאגט ער איז געווען א אמה הויך, איז געפונען געווארן אפאר לעדערנע שיך, וואס איז פונקט וואס חזל זאגן. אין חזל גייט איר לערנען א זאך וואס הייסט א מכחול בשפופרת, צו שמירן אויף די אויגן, די גוים האבן דאס גערופן kohl, די כלי צו האלטן די kohl איז געווען א מכחול. די applicator צו לייגן דאס אויף די אויגן, שפופרת איז געווען די tube צו האלטן, so this was the stick which was the applicator, דאס איז מכחול בשפופרת. ווער האט געטראגן אמאל דאס? פרויען אדער מענער? אין מצרים מענער האבן אויכעט דאס געטראגן, פארוואס? ס'דא א זאך וואס הייסט א sandstorm ווען די זאמד קומט אין די אויגן. So צו protect ן די אויגן פלעגן זיי דאס טראגן. די גמרא זאגט אז א פרוי וואס טוט אן כחול על עין אחת אויף איין אויג טוט זי דאס פאר רפואה, זי טוט עס אויף שני עיניים איז עס לנוי, so דאס איז kohl, דאס איז כחול, און ס'איז נאך שווארץ דא at the edge פון די container, און ס'איז נאך דא אביסל כחול געבליבן פון די מצריים. חותם רינגל, א גאלדענע חותם רינגל. די נאמען פון די מצרי געשריבן דא אין hieroglyphics, עס הייסט אמנהטעפ. Minister of Pharaoh Seti, Minister of Interior, שטייט זיין נאמען, וועלכע פרעה ער איז געווען, Minister of Interior וואלט געווען שר הפנים, און סעטי איז די נאמען פון די פרעה וואס ער האט באדינט. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, און אזוי פלעגט מען שטעמפלען, איך גיי יעצט נעמען מיין האנט נאך צו אייך ווייזן. כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום אין להשיב. יעצט. יא. לאמיך אייך ווייזן געוויסע ווערטער וואס קיינער האט נישט געוואוסט וואס זיי מיינען. און אין מצוות האבן געפונען די זעלבע ווערטער. אין מגילת אסתר שטייט רצפת בהט ושש. וואס מיינט בהט? שש ווייסט מען מיינט marble. וואס מיינט בהט? דער זעלבע ווארט בהט געפינט זיך אין מצוות. בהט איז די נאמען פון זייער א שיינע שטיין, called in English alabaster. דאקטער בראון האט מיר געגעבן די alabaster קליינע kit, דאס איז פאר פרויען צו לייגן makeup, און שטייט דא אין hieroglyphics אין מצוות פון די צייט פון די תורה, מערט אמון wife of Ramses, שטייט די נאמען פון די מלכה פון מצרים, און דאס איז געמאכט פון זייער א שיינע שטיין וואס הייסט בהט. נאך א ווארט וואס שטייט אין מגילת אסתר וואס מיר האבן נישט געוואוסט פונקט וואס דאס מיינט, איז אחשתרפנים והפחות. די זעלבע ווארט געפינט זיך אין מצוות, אחשתרפן מיינט א governor, פחות א mayor, פאשא אין אראביש, local leader. ווען מרדכי הצדיק האט ארויסגעשיקט די גזירות פון המן, די גזירה וואס אידן האבן די רעכט לעמוד על נפשם, האט ער דאס געשיקט צו די אחשתרפנים און צו די פחות. די מצריים האבן געהאט א measurement וואס הייסט איפה. דא האסטו איפה. Exactly רבי חיים נושיר. די מצריים האבן געהאט א measurement וואס הייסט הין. הין. רבי חיים נושיר. סא אסאך זאכן זענען נתגלה געווארן אין די לעצטע יארן וואס העלפט אונז פשוט צו פארשטיין חזל. Now, רמב"ם איז a little different but I'm not gonna get that technical but די general שיעור איז רבי חיים נאה'ס שיעור איז די correct שיעור. כ'גיי אייך ווייזן די גרעסטע מין היישעריק אין די וועלט. ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם. This is the biggest size פון א חגב. כ'וועל אייך יעצט ווייזן. די מצריים האבן געהאט צוויי מינע baskets. איינע האט געהייסן א סל, איינע האט געהייסן א תאנה. Turn around so everyone could see you. די שר האופים האט גע'חלומ'ט אז ער טראגט דריי סלים אויפן קאפ. He is wearing a 75,000 dollar basket right now on his head. א מאמע האט געהאט א baby, האט זי געדארפט ברענגען א קרבן, און מיט דעם האט זי געדארפט ברענגען סל המצות. שכוח, מ'קען קלאטשן די האנט, you did such a nice job, שכוח. די מצריים האבן געהאט נאך א מין basket וואס הייסט א תאנה, און די זעלבע ווארט וואס די תורה רופט אן תאנה, come here for a second, וואס שטייט דא אין this hieroglyphics dictionary? Next word, what's in Hebrew? טענה, זעלבע ווארט. So, אז מען פארשטייט די אלע שפראכן פון אמאל, אסאך מאל גייסטו בעסער פארשטיין וואס חזל האבן געמיינט. לאמיר נעמען א פשוט'ער רשי וועגן יציאת מצרים. ואשא אתכם על כנפי נשרים זאגט רשי, די מצריים האבן געשאסן אבני בליסטראות. די רוימים האבן דאס גערופן א ballista stone, רשי רופט עס אן אבני בליסטראות. דריי מאל גייט מען לערנען וועגן אבני בליסטראות, יציאת מצרים, נחל ארנון איז געווען צוויי בערג. און די גוים האבן געשטאנען געהאלטן אבני בליסטראות ready צו ווארפן דאס אויף די אידן, און די אייבערשטער האט צוקראכט ביידע בערג צוזאמען, אז ישיר ישראל, די צווייטע מאל די אידן האבן געזאגט שירה לה'. די דריטע מאל ליינט מען וועגן אבני בליסטראות אין שבעה עשר בתמוז. פארוואס פאסט מען שבעה עשר בתמוז? דאס איז די טאג וואס די אבני בליסטראות האבן דורכגעבראכן די ווענט פון ירושלים. I'm just gonna drop it on the table. וועסטו זען ווי שטארק די אבני בליסטראות זענען. די זעלבע ווארט ballista stones רופט אן רשי אבני בליסטראות. און פארוואס האט דער אייבערשטער געשיקט די ענני הכבוד צו protect ן בני ישראל? אבני בליסטראות, איינע פון די זאכן. איך האב דא א רוט פון מצרים, דאס איז א whip. א רוט אין מצרים האט געהאט צוויי חלקים, This was called the whip handle, וואס איז נישט געבליבן איז די לעדערנע straps וואס פלעגט ארויסקומען פון דא, ס'איז דא א ווארט אין קארנאק Egypt וואס ווייזט ווי א מצרי שטייט מיט די הענט אזוי צו שלאגן זיינע קנעכט. חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. איך האב געבראכט פאר אייך special פאר ערב פסח א פיס פון א מצרי'ס בעט, און איך גיי אייך יעצט אויסלערנען לכבוד פסח אביסל מצרות. דאס איז געפונען אין מצרים, Doctor Brown gave it, דאס איז מזמן שעבוד מצרים. מיינע ספרים איז יעצט דא אויף יעדע חומש, ס'איז דא בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים אין ענגליש, אידיש איז דא בראשית, די books cost 35 dollars each, אדער דו ווילסט צאלן מער געלט, אייכלער sells it for 55 dollars each, it's up to you. און אין מיין ספר אויף שמות לערן איך אייך אויס ווי צו ליינען די ABC פון מצות. א פייגל איז אן A. א פיס איז א B. טאמער ווילט איר שרייבן אבא, it will be bird foot foot bird. יעצט ווייסטו דיין ערשטע ווארט אין מצות. איך גיי האלטן די פיס פון די מצרי'ס בעט. דא איז די letter A. דער מצרי האט געהייסן איטאטיפי, son of, זון פון, קאנאסו. Try to say איטאטיפי, son of קאנאסו five times really fast. It's a tongue twister. דער מצרי האט גע. אזוי ווי דו קויפסט א ספר שרייבסטו דיין נאמען אויף דיין ספר, דער מצרי האט געשריבן זיין נאמען אויף זיין פיס פון זיין בעט. ווי רבי ישראל בעלסקי האט דאס געזען האט ער געזאגט איך קום צו די museum צו געבן א שיעור אויף די antique. דאס איז א מורא'דיגע picture. דאס איז רב בעלסקי ווי ער שטייט און ער געבט א שיעור אויף די פיס פון די מצרי'ס בעט. וואס איז נוגע צו דעם? די עולם רופט אן כרעי המיטה די פיס פון א בעט. רב בעלסקי זאגט ניין. כרעיים איז די קני. וואס טוט א קני? It attaches two parts of your foot. דא איז געגאנגען די שטיקלעך פון די בעט לאורך און לרוחב. אזוי ווי א קני, דאס הייסט כרעי המיטה. שטייט א אבל דארף איבערדרייען זיין בעט. וואס מיינט עס? אז דו set up די בעט this way. איז אפאר inches off די ground. דו קענסט אויפסעטן די בעט די זייט דא, ס'איז נידריגער to די lower part, so הפיכת המיטה ביי אן אבל מיינט setting it up to the lower side of the bed. יעדע יאר ביי מיין סדר פאר שלחן ערוך עסט מען א special פיש, ס'הייסט Nile perch, Nile איז פון די נילוס. Any fish store דא אין בארא פארק קענסטו רופן זאגן איך דארף Nile perch פון די נילוס און גיין דיר שיקן Nile perch. און ס'איז דא recipe books ווי צו קאכן Nile perch. די אנדערע פיש וואס איך עס ביים סדר איז tilapia. דו ווייסט די נאמען tilapia איז די exact same נאמען אין מצרית. It went from מצרית to English. אין מצרים האבן זיי נישט געגעסן געפילטע פיש. Tilapia און Nile perch. ווען איך האב געעפענט די museum Doctor בראון האט מיר געגעבן א מורא'דיגע פיש. די מצריים האבן געמאכט חניטה אויף די פיש, mummified פיש פון מצרים. ר' בעלסקי זאגט מיר. איך וויל דו זאלסט גיין צו אן X-ray laboratory מאך א X-ray פון די פיש, איך וויל וויסן וואסערע מין פיש דאס איז. פארוואס ווילט איר וויסן וועלכע פיש? דו גייסט זען. So ס'דא דא אין בארא פארק א זייער א מענטש וואס האט זייער די museum ליב, הייסט Doctor זעלמאן, he has a big imaging center דא אין בארא פארק. און ער איז געווען אמאל אין די museum, זאגט מיר Rabbi דויטש אז דו דארפסט אמאל עפעס א X-ray פאר א זאך פון די museum, רוף מיך. איך רוף אן Doctor זעלמאן, Doctor זעלמאן, רב בעלסקי האט מיר געזאגט איך מוז מאכן א X-ray פון די פיש. קום צו מיין X-ray פלאץ דא, אבער קום נישט אריין. ווען דו ביסט אין די front רוף איך אויף מיין phone. איך רוף אים אן, זאגט ער איך קום ארויס. ער קומט אינדרויסן, דער גרויסער דאקטער קומט אינדרויסן, זאגט ער מיר, איך וויל האבן אביסל fun מיט מיינע מענטשן דא. ער גייט אריין צו די waiting room, זאגט ער, מורינו ורבותי, יעדער איינער שטעלט זיך אויף, ס'קומט דא אריין א patient וואס איז 3200 יאר אלט, דארפסט האבן דרך ארץ פאר די patient. און ער האט א דין קדימה, ער גייט פאר אלע פון אייך. מ'האט געמאכט א X-ray פון די פיש און ס'איז געווען א Nile perch. דו קומסט אין די museum וועל איך אייך ווייזן די X-rays. ווען די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים האבן זיי געזאגט זכרנו את הדגה אשר אכלנו במצרים חינם. איז דא א מחלוקת צו די אידן האבן טאקע געגעסן פיש אין מצרים, אדער ס'איז נאר געווען א דמיון ביי זיי אז זיי האבן געגעסן פיש, אבער דו קוקסט אויף א כשר'ע פיש from ancient Egypt, זכרנו את הדגה אשר אכלנו, Nile perch is kosher. די Loft on Thirteenth Avenue and Fortieth Street וואו איך בין געווען פאר COVID, א עושר האט געוואלט זיך טרעפן מיט מיך, קוק איך אויף די menu, they had Nile perch on the menu, I don't know if it's on the menu now, but before COVID I looked on the menu, and די Loft had it on the menu. So דאס איז א כשר'ע פיש פון מצרים. איך לאז אלעמאל די לעצטע פאר מינוט אויב איינער האט. What? אה, מכת צפרדע. לויט די רמב"ן, אבן עזרא, רבינו חננאל און די ספורנו, איז נישט געווען fresh. Crocodiles האב איך אייך געבראכט. אז דו קומסט צו מיין museum האב איך א 17 foot long crocodile פון די נילוס, די Nile crocodile, און דאס זענען babies, ס'איז דא נאך קלענערע פון דעם. און אז דו ווילסט האבן עפעס זייער אינטערעסאנט פאר דיין סדר פאר 10 דאלער, I have preserved א פיס פון א baby crocodile מיט די נעגלעך נאך אויף דעם, דאס קען מען קויפן פאר 10 דאלער. די קינדער ווערן אביסל פארשלאפן, ווארף אויף די טיש א פיס פון א crocodile גייט זיך שוין אויפוועקן אביסל. So דאס איז א מורא'דיגע זאך. So לויט די רמב"ן אבן עזרא רבינו חננאל און די ספורנו, דאס איז מכת צפרדע. וואס איז די יסוד פון די מחלוקת צו ס'איז fresh אדער ס'איז crocodiles? אין תהילים קאפיטל מ"ט שטייט וועגן מכת צפרדע ותשחיתם אז ער האט משחית געווען די מצרים, א fresh גייט דיך נישט משחית זיין, א crocodile גייט דיך אויפעסן. So דאס איז די יסוד פון די מחלוקת פון מכת צפרדע. איך האב איך האב א העמד פון מצרים, ס'איז אין מיין ספר, דו ווילסט זען א picture פון דעם? אה, ס'איז on the cover of this book, בראשית, די book קומט אין אידיש אדער אין ענגליש, בראשית, תורת חיים אין אידיש, און אין ענגליש, די books cost 35 dollars. Any questions? So, ביזת הים, רוב פון ביזת הים איז געווען די זאכן וואס די סוסים, די horses, האבן זיך אנגעטון, called horse trappings. ס'איז דא געוויסע אפאר שטיקלעך וואס איז געפונען געווארן אין די ים סוף 22 יאר צוריק, האט מען גערופן א group פון scuba divers, זיי געזאגט צו דו ווייסט ווי קריעת ים סוף פונקט איז געווען? זאג איך יא, ווי אזוי ווייסטו? איך און רב בעלסקי האבן געמאכט א map אין מיין ספר אויף במדבר פאר פרשת מסעי, ווייז איך אייך color pictures פון אלע פלעצער פון די מ"ב מסעות, און איך נעם דיך צו די actual פלעצער פון וואו זיי זענען מיט maps אויף יעדע זאך, אז דו ווילסט באמת פארשטיין פרשת מסעי, ספר במדבר. So די scuba diving team called me up און זאגן אפשר ווייסטו פונקט ווי קריעת ים סוף איז געווען? זאג איך בין מגדול בין הים ביי פי החירות איז exactly אין די Gulf of Aqaba ביי Nuweiba Beach. די scuba divers זענען אראפגעגאנגען אין די ים סוף און זענען געפונען פון די מרכבות פרעה 47 רעדלעך וואס זיצן נאך אן די floor פון די ים סוף. איך האב ארויסגעגעבן א DVD צו ווייזן וועגן דאס. ווען דאקטער בראון האט מיר געגעבן זיין גאנצע collection האט ער מיר אויכעט געגעבן צוויי שטיקלעך פון א וואנט פון די פאלאץ פון פרעה מלך מצרים. דאס איז א picture פון איינע פון די שטיקלעך פון די וואנט, און דאס איז א צווייטע שטיקל פון א וואנט. אין מצרים האט מען גערופן און געפרעגט אפשר קענסטו צוריק געבן צו אונז די צוויי שטיקלעך? No. דאקטער בראון דו האסט ארויסגענומען אונטער די British, דו האסט נישט קיין טענה אויף דעם, איך געב דיך גארנישט. א וואך שפעטער רופט מיך די הויפט פון די Egyptian Antiquities Department, Rabbi דויטש, וואס קענען מיר אייך געבן אז דו וואלסט גע trade דאס פאר איינע א זאך וואס מיר האבן? אז דו לאזט מיך ארויסנעמען איינע פון די רעדלעך, I'll trade it. 15 יאר האבן מיר געגאנגען הין און צוריק, February צוויי יאר צוריק, we made the deal, מיר צוריקגעשיקט די צוויי שטיקלעך. הענגענדיג יעצט אין די Living Torah Museum איז איין רעדל פון קריעת ים סוף. ווי ווייסט מען ס'איז פון יעמאלט? אזוי ווי דו ווייסט וואס א 2025 minivan looks like, 1960 קאר, 1920 קאר, דער אופן פון ווי זיי האבן געמאכט רעדלעך, four spokes, six spokes, און eight spokes איז געווען נאר אין די תקופה פון יציאת מצרים, ארז איז א six spoke wheel, און די גאנצע frame פון די wheel איז געבליבן, די אינעווערקסטע חלק פון די wheel איז צוגאנגען, איז נישט געבליבן, so מיר האבן יעצט הענגענדיג אין די Living Torah Museum איינע פון די רעדלעך פון די מרכבות פרעה. Questions? Oh דאס? יא, דאס איז א comb פון די מצריים, האב איך דאס געבראכט ווייל we had a professor from the University of Chicago's Oriental Institute, they made a test on it and they found lice eggs inside the little spigots of the comb, so דאס האב איך געבראכט לכבוד מכת כינים, כינים פון מצרים. דאס איז גרעסערע שיך פון מצרים. Okay, any questions? יא, so אין מיין ספר אויף במדבר ווייז איך ווי איז גושן, ווי איז רעמסס, ווי זענען די אלע פלעצער און ווי ס'רופן זיך אן עד היום הזה. אויב ווילסט קויפן עפעס פון די. אה, דאס איז א jewelry box פון מצרים, געמאכט פון גומא. גומא איז means papyrus. משה רבינו'ס קאסטן וואס ער האט געלייגט משה רבינו איז געווען תיבת גומא. אלס קינד מיין רבי האט געטייטשט גומר מיינט פימפסן האלץ, און ביי די תיבה האט ער געזאגט גופר מיינט פימפסן האלץ, האב איך אים געזאגט make up your mind, גופר איז פימפסן האלץ צו גומר איז פימפסן האלץ? האט ער מיר געזאגט ווען דו וועסט ווערן עלטער וועסטו פארשטיין, און ברוך השם ער איז געווען גערעכט, that's why I made the Living Torah Museum. So. אלע ספרים are 35 dollars, די DVD on קריעת ים סוף איז 20 dollars, די set of all די קטורת קאסט 100 dollars, I made it with רבי ישראל בעלסקי צו ווייזן וואס זענען די קטורת, ס'איז אלץ small amount so even אויף די משתה sauce איז עס נישט ממסכנות איז not a problem, די שטיינער פון די חושן I made with רב בעלסקי, די שלטי הגיבורים האט געשריבן אלע נעמען פון די שטיינער אין יוונית און איך און רב בעלסקי האבן דאס איבערגעטייטשט, א tape measure קאסט 20 דאלער פון שיעורים, אז דו ווילסט לערנען א מאתיים וחצי ארכה אמה וחצי רחבה, דאס קען זיין your best friend, or if you building your סוכה could be your best friend. און דו וויל ענדיגן. וואס? וואס איז מיט די פיש? איך פארקויף נישט די פיש. איך וויל מסיים צו זיין, די אייבערשטער זאל העלפן, כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, מען זאל זוכה זיין ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. בעטן קיינער זאל נישט שטופן, מען קען זען אבער נישט טאטשן, ס'איז אסאך געלט. רבותי, איך וויל באדאנקן בשם מקדשי תורה די ליאזנער רבי פאר די געוואלדיגע שיעור הגדול תורה לאדירה, און ווער ס'וויל קויפן קען צוקומען קויפן, רבותי ס'קומט שוין פסח, ס'דא אידן וואס דארפן מעות זכותים, דער וואס וויל העלפן פאר מעות זכותים זאל שרייבן א טשעק קיין גרשון בסאן אדער געבן א credit card אדער cash, און די זכות וועט אים משמח זיין אידן אויף יום טוב, רבי חיים לקח שם את קדוש ברוך הוא זייגער סלע וגהיב להם את המצוות, שנאמר על רחבות מיין צדקה יגדיל תורה ויאדיר.